siin on käkikeerajate nädala ringvaade. Head uudised meile, aga tõenäoliselt mitte teile. Sel nädalal Eesti jälle esirinnas hinnatõusu edetabeli tipus püsimisega. Lihtrahva pensionisüsteemi lõpp on lähedal. Rahandusministeeriumi kaunilt ilustatud riigi tegevus aruanne. Ja meie andekad spetsiaalharidusega riigikogulased. Hakkame pihta. Eesti võimueliit ja ärimehed võivad jälle rõõmustada, sest hinnatõusud on Eesti käkikeerajatele kasulikud. Võitleme reguleeritud hindadest tuleneva hinnatõusuga. Kui hinnad tõusevad, siis tõusevad ka ärikate kasumid. Kui tõusevad ärikate kasumid, siis muutuvad heldemaks ka hüvitised, mis soodsate reeglite ja seaduste tegemise eest võimukandjatele laekuvad. Hinnatõusud meie hästi tasutud jõukaid võimukandjaid eriti ei häiri, sest meie saame shoppamast käia paremates välismaa poodides. Lihtrahva oleme me õnneks juba suutnud harjutada hindade tõusuga ja väiksemate sissetulekutega. Oleme hinnatõusudes järjekindlalt esirinnas ja see annab võimueliidile jälle võimalus rahvale selgitada, kui hästi nad oskavad Eestit valitseda ja kuidas palju rikkamad riigid peaksid meist eeskuju võtma. Eurostati andmetel on euroala keskmine inflatsioon 3%, aga Eesti püsib selles edetabelis oma 5,4-lise aastase hinnatõusuga jätkuvalt esikohal. Eestist jäävad juba pikalt maha Slovaakia 4,4%-ga ja Austria 4%-ga. Hinnatõusu edetabeli lõpus on Iirimaa 1,3%-ga. Seal on nii madal inflatsioon vist seetõttu, et Eesti suuremeelsed maksumaksjad on kolmandiku riigi eelarvest panti pannud, et Iirimaad, Kreekat ja teisi pankroti äärel vaakuvaid riike hädast välja päästa. Talve ja külmade ilmade tulekuga on ka sellistel küttefirmadel nagu Fortum Termest ja aktsiaselts Tallinna Küte hea võimalus oma kasumeid tunduvalt tõsta. Konkurentsiamet ongi andnud oma nõusoleku Fortum Termestile 40%-liseks hinnatõusuks alates novembrist. Võrreldes Fortumiga oli aktsiaselt Tallinna Küte juba varem kõrgemat hinda nõudnud, aga alates novembrist saavad ka selle ettevõtte kliendid maksta megavatt tunni eest senise 57,51 euro asemel 59,73 eurot. Eesti käkikeerajate liit avaldab järjekordselt tunnustust meie tublile võimueliidile ja meie edukatele ärikatele, kuigi ei tasu enam meenutada meie geniaalse peaministri Andrus Ansipi lubadust jõuda peatselt viie kõige rikkama Euroopa riigi hulka, võime selle eest uhkusega viidata meie esikohale Euroopa hinnatõusu edetabelis. Reformierakond. Reformierakond vastab pensionäride küsimustele. Te muud kui räägite kiirest majanduskasvust, aga kuidas jääb meie pensioniga? Ma saan teie murest aru. Reformierakond on veendunud, et pension peab kasvama vähemalt sama kiiresti, kui kasvab meie majandus. Eakatel on samasugune õigus meie majandusedust kasu saada nagu kõigil teistel. See kõik on õige, aga mida tähendab see konkreetselt meie, pensionäride jaoks? See tähendab seda, et kui Reformierakonna majanduspoliitika jätkub, tõstame teie pensioni 4 aastaga 2-kordseks. Ekonomist Hardo Pajula väitis hiljuti raadiosaates, et inimestel ei maksa riikliku pensionisüsteemile lootma jääda ning ka pensionisammastest polevad tervikuna suurt abi. Ta arvas, et kogu meie riigi rahandus on sisuliselt püramidiskeem, mis töötab vaid siis, kui altpoolt juurde tulijaid on rohkem. Pensionite jaoks on raha ainult nii kaua, kui on küllalt palju maksumaksjaid. Aga meie demograafiline situatsioon on aga selline, et töötegijatest maksumaksjate arv väheneb samas kui pensioniealiste arv tõuseb. Ka majandusteadlane Andres Arrak väitis hiljuti avaldatud artiklis, et riigi pensionide süsteem kukub varsti kokku.
Eestis on Arraku sõnul 640 000 reaalset töötegijat ja 300 000 pensionäri. Teised asjatundjad väidavad, et palgasaajaid pole rohkem kui 540 000 ja pensionäri on hoopis 400 000. Palgasaajatestki on 140 000 riigiametnikud, kes midagi kasulikku ei tooda. Riigiametnike arvu suhtes riigi elanike kohta ongi Eesti järjekordselt maailma esirinnas. Meil on neid umbes 12%. Mujal Euroopas on see 1% lähedal. Päris töötegijate arv Eestis hakkab seega lähenema pensionäride arvule. Arrak väitis, et häid lahendusi meil polegi. Ühiskond, mis jätab lapsed tegemata, surebki lihtsalt välja. Samasuguse ettekande tegi Riigikogule isegi meie võimueliidi esindaja riigikontroller Mihkel Oviir. Ta väitis samuti, et rahva arvu vähenemine ja rahvastiku vananemine viivad meid selleni, et riik ei suuda sotsiaalsüsteemi enam üleval pidada. Ta tõdes ka, et ei ole enam võimalik tagasi tuua maalt lahkunud noori kriitilise piirini hõrenenud valdadesse. Kirjeldades olukorda maal, ütles Oviir, et ettevõtjad ei loo sinna töökohti, sest mõnel pool ei leidvad seal enam hommikuti mitte värisevaid töökäsi. Eesti tublidel käkikeerijatel ei ole aga põhjust muretsemiseks. Eelkõige hoolitseme me selle eest, et meie hea eluga harjunud võimueliidi personaalpensionid, samuti nagu meie palgad ja hüvitised, püsiksid kindlal tõusuteel. Võib arvata, et enne kui maksumaksijate raha selleks tähtsaks otstarbeks lõpeb, võtavad Laari ja Lennart Nikolaevi poolt Eestisse põlistatud venelased oma rahvuskaaslase Edgar Savisaare juhtimisel nii kui nii valitsemise üle. Siis ongi meil paras aeg siirduda kauni Vahemere randadele oma uhketesse äärberitesse oma hästi teenitud mõnusat pensionipõlve nautima. Seal pole meil enam vaja muretseda selle üle, mis Eestis toimub. Pärast meid tulgu kas või vee uputus. Reformierakond tõstab pensionid kahekordseks. Reformierakond, parem Eesti kõigile. Kuigi meie võimueliidi rahandusminister Jürgen Ligi on tavapäraselt pahur ja eriti pahur pärast seda, kui ainult kaks Eesti Panga nõukogu liigeta poolt hääletasid uue panga presidendi valimistel, on tal siiski ka huumorimeelt. Kui oli arutusel 2/3 riigi eelarve pantimine rikkamate riikide pankrotist päästmiseks, ütles ta, et valitsus ei tohi valetada. Selline tähelepanuväärne huumor on seda toredam, et ta suutis seda ütelda ilma, et oleks ise naerma pahvatanud. Üks tuntud teatrikooli õpetaja arvas, et küllab ta kasutas näitlejate nippi sidrunit närida, et selle lõbusa nalja puhul oma tavapärast haput näo ilmet säilitada. Meie riigi tegevusaruanne, mille kokkupanemise eest vastutab rahandusministeerium, vajab teatavasti päris põhjaliku tõe väänamist, et pahatahtlikud ajakirjanikud ja lihtrahva hulgas ikka veel leiduvad tülinorijad selle kallal närima ei hakkaks. Rahandusministri Ligi tõe väänamine oli seekord ilmselt niivõrd drastiline, et isegi riigikontrolli peakontroller Tarmo Olgu avaldas arvamist, et teiste ministeeriumite aruannetest kokku pandud riigi aruandes on positiivne kajastatud ja negatiivne mitte. Olgu selgitas, et vaid kaks probleemset punkti on mainitud. Kõik muu riigi tegevus olevat aruandes positiivselt kajastatud. Ta oli isegi nii häbematu, et avaldas tõde selle kohta, et on kätte jõudmas aeg, kui on vaja maksta kogu maksumaksjatelt võetud raha seadustega kinnistatud eelarve kulude katteks ja saabub ka aeg, kus pole raha isegi seadusega sätestatud kohustuste jaoks. Ta pidas vajalikuks mainida töötajate arvu vähenemist ja pensionäride arvu kasvu. Kui halb majanduslik olukord jätkub, siis raha pensionite maksmiseks ei jätku, väitis ta. Teised ministeeriumid teatavasti nimetavad oma tegevusaruannetes probleeme, millega nad hakkama ei saa, et Riigikogu neile siis lahendusi leiaks.
olgu väitis, et rahandusministeeriumi poolt kokku pandud riigi aruandes peaks Riigikogu saama adekvaatse pildi riigi probleemidest, aga täna see kahjuks selliselt ei toimivat. Eesti käkikeerajate liit arvab, et võimueliit peab kiiresti riigikontrollerile kinga andma, nagu nad andsid kinga kunagisele õiguskantslerile Jõksile, kui too hakkas riigikogulasi põhiseadusega keelatud mitme riigi ametipidamise pärast kimputama. Kellele sellist häbematut kriitikat vaja on? Riigikogulastel on niigi probleeme kogu oma hüvitisrahade kulutamistega ja väsitavate välismaa reisidega. Kuigi Jürgen Ligil oli vahetevahel huumori meelt, võtab ta siiski tõeväänamist riigi aruandes täie tõsidusega ja sellest saavad kõik tublid Eesti käkikeerijad rõõmu tunda, sest neid on meeldiv lugeda. Vajame kiiresti suur puhastust riigikontrollis, et kontrolleriks saaksid meile ustavad parteisulased. Selline häbematu kriitika ei tohi enam korduda, sest et see teeb meil raskeks selgitada, et kuigi meie ei ole veel viie kõige rikkama Euroopa riigi hulka jõudnud, nagu Ansip lubas, teeb meie suurepärane valitsus kõike nii õieti ja hästi, et saame olla eeskujuks teistele palju rikkamatele riikidele. Delfi tegi Riigikogu liikmeskonnale pistelise küsitluse, et tuvastada riigikogulaste üldhariduslikku taset. Et mõõta riigikogulaste silmaringi laiust esitati 10 filmi, moodi, muusikat, ajalugu ning kirjandust puudutavat küsimust. Tulemused näitavad, et üldhariduslik tase on nigela võitu. Aga see ilmselt tähendab, et partei nimekirjades riigikokku pääsenud ustavad partei sulased on erakordselt suure spetsiifilise hariduse ja võimetega. Ajakirjanikel on vahetevahel õnnestunud teha videosalvestusi, mis näitab riigikogulasi tavapäraste igavate istungite käigus. See, kui andekalt rahva esindajad oskavad isegi sellises raskes olukorras oma saalis viibimist huvitavaks ja lõbusaks teha, täidab tänulikud valijad kahtlemata sügava rahuldustundega. See tõendab, et rahvus on saanud endi esindajateks kui mitte just kõrge üldharidusliku tasemega, siis vähemalt kõrge rahva ja lustimeelse tajuga ustavad parteilased. Üks küsitletust. Reformikas Remo Holsmer ei andnud küll normaalse riigikogulase mõõtu välja. Ta oskas vastata koguni 80 küsimusest. Teistest küsitletutest teadis ainult 1-3 õiget vastust ja teised vähem. Säärased kuulsad riigikogulased nagu Peeter Võsa, Jaana Toom ja Aivar Riisalu on ilmselt ainult spetsiifilise haridusega. Üldhariduslike asjadega nad oma aega ei raiska. Jaana Toom on tuntud eriti ennast salgava rahva ja oma rahvuskaaslase Edgar Savisaare teenrina. Ta oli tulihingeline kunagiste aprilli märatsejate ja rüüstajate toetaja. Ta on ka tuntud tubli Eesti venestamise eestvedajana ja kange naisena, kes ähvardas Riigikogu sööklas oma kolleegi supi sisse sülitada. Pulli ja naljamehena tuntud Aivar Riisalu otsustas küsitluse käigus rahvale telekaamera ees tõestada, et tõeliselt on ta läbinisti tõsine mees, kes tõsiseid asju tõsiselt võtab. Pärast seda, kui ta kuuele küsimusele vastust ei teadnud, keeldus ta teistele vastamast. Tuttav nimi on küll, aga konkreetselt oska praegu öelda. Milline traditsiooniline moeüritus toimus läinud nädalal nüüd Viru keskuses? Kuule, mis kollastele küsimustele ma ei ole nõus vastama. No. Mäletan, mingi asja oli. Ma arvan, kas see võis olla mingi Tallinn Fashion Week või midagi selle sarnast. Whatever, no ei huvitana. Kes või mis on Taapstep? Taapstep. Ei tea. Mis on Viljandi Folgi järgmise aasta teemaks? Ei tea. Milline bänd esitas Vabaduse laulul? Brainstormiga koos laulu In the End, There's Only Love. Ei tea, sest see Vabaduse laul on minu mõelest sellel aastal täielik läbikukkumine, üks suuremaid ämbreid, mida maksumaksja raha eest on viimastel aegadel kolistatud.
Mis nimega filmifestivali viiakse läbi igal aastal Tartus? Ei tea. Kes on Eesti draamateatri teatrijuht? Ma ei taha vastata teie küsimustele. Ja kui sellest üks piiks peaks kusagil ilmuma, siis ma garanteerin teile väga palju ebamugavusi. Tänan! Tõsise ähvardusega tegi ka reporterile selgeks, kui tõsiselt teda tuleb võtta. Ta lubas reporterile garanteerida väga palju ebamugavusi, kui ükski piiks peaks salvestatud küsitlustest kusagil ilmuma. Et ähvarduse tõsidust rõhutada, jättis ta täpsustamata, milliseid ebamugavusi. Aga ta arvatavasti ei garanteeri isiklikult mahalaskmist, nagu tegi meie pehme ja karvane kaitseminister Laar. Teatavasti on aga kõik need keskaegsed piinariistad, mida eksponeeritakse keskerakonnale kuuluvas Tallinnas, kätte saadavad ustavatele keskerakondlastele nagu Riisalu. Küllab need tal mõttes mõlkusidki. Riisalu on juba varem tõestanud, et kuigi ta on ka nalja ja pullimees, suudab ta omale võetud kohustusi piinliku täpsusega täita. Näiteks võtab ta ju alati jäägitult välja kõik riigikogulaste poolt endile määratud hüvitused, isegi bensiini ja diiselkütuse oma autode jaoks. Ta on isegi harjutanud enda istungite ajal toolil istudes nii magama, et kaugemalt vaatajatele jääks mulje, et ta mõtleb sügavalt seadusandusest. Halastust ei tasu salvestuse avaldajatele loota. Soovitame neil varuda suurel arvul valuvaigisteid.